Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансем ӗнер Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртнӗ пресс-конференци икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ, ҫирӗме яхӑн ыйту пулчӗ унта. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах савӑнӑҫлӑ хыпарсем пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин резерв фондӗнчен вӗрентӳ, сывлӑх учрежденийӗсене юсама укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл йыша Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больници, Улатӑрти тӑххӑрмӗш вӑтам шкул тата Пӑрачкаври ача ҫурчӗ кӗнӗ. Вӗсене юсама 18 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Раҫҫей тинӗс ҫар флотӗнче малашне Чӑваш Ен ракета катерӗ ҫӳреме пуҫлать. Р-2 карапа ҫавнашкал ят парасси ҫинчен ҫак кунсенче пӗлтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян пире питӗ лайӑх хыпар каларӗ. Малашне Балти тинӗсӗнче терӗ Чувашия ятлӑ карап ҫӳреме пуҫлать терӗ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвасси ҫинчен илтнӗ-ха, пӗлетпӗр-ха вӗт. Вӑл пире паян каларӗ, утмӑлӑшне хута янӑ та ӗнтӗ терӗ. 15-мӗш ҫулта тата 40-ӗшне. Ҫакӑ кӑна та мар, чи юлашки, ну, 20-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ пирӗн август уйӑхӗнче хута каймалла иккен. Унсӑр пуҫне мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑл пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва пӗлсе тӑрать. Эсир паян куртӑр-и, вӑл пӗрре те хут ҫине пӑхмарӗ. Мӗншӗн тесен лару-тӑрупа пӗлет, пӗтӗмпех унӑн пуҫӗнче. Ҫавӑнпа пуҫлӑха кура пирӗн те лайӑхрах ӗҫлес кӑмӑл пур. Михаил Игнатьев республика тата муниципалитет шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пресс-конференцие федераци хаҫат-журналӗн тата интернет-кӑларӑмӗн регионти журналисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кризис пулнӑ май вӗсем экономикӑри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗҫ. Хамӑра ял хуҫалӑх таварӗпе тивӗҫтереетпӗр-и? Ҫураки ӗҫӗсене ирттерме укҫа-тенкӗ ҫитет-и? Ольга Павлова, Патӑрьел районӗнчи Авангард хаҫат редакцийӗнчен. Агропромышленность комплексне аталантарас наци проекчӗ вӑя кӗнӗренпе Патӑрьел районӗнчи уйрӑм хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем 3 миллиард тенкӗ ытла укҫа илнӗ. Вӑл шутран пӗлтӗр 549 миллион тенкӗ. Пирӗн кӑтарту республикӑра та чи пысӑккисенчен пӗри. Анчах халӑха субсидисене вӑхӑтра куҫарса паманни пӑшӑрхантарать. Михаил Васильевич, ҫакӑн пирки эсир мӗн шухӑшлатӑр? Тавтапуҫ, Ольга Петровна. Пӗтӗм парӑмсене пӗлтӗрхи 2014-мӗш ҫулта памаллине эпир парса пӗтертӗмӗр. Вӑл шутра Патӑрьел районӗ. Пирӗн юратнӑ район, мӗншӗн тесессӗн унта хуҫалӑхсем паянхи куна эффективлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал пирӗн те Раҫҫейри ытти регионсем пекех перекетлеме тивнине палӑртрӗ. Раҫҫейпе Крым ҫыхӑнӑвӗсем аталанса пыни ҫинчен те калаҫу пулчӗ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен уҫӑ регион терӗ паянхи тӗлпулура. Ҫакна март уйӑхӗнче пулса иртнӗ пулӑмсем те лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Михаил Васильевич Крымра пулнӑ май унти правительствӑпа социаллӑ ыйтусене татса парас, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелес тӗлӗшӗпе питӗ пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем турӗ. Ҫакӑ вӑл Крым Республики Раҫҫей ҫӗршывӗпе пӗрлешнӗ. Ӗнеренпе ҫулталӑк ҫитнӗ тӗле чӑнах та ҫак куна вара паян паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулчӗ. Раҫҫей территорийӗнче пурӑнакан чӑваш халӑхӗпе вӑл е ку енчен ҫыхӑннӑ кирек мӗнле наци ҫыннисен, кирек мӗнле халӑхӑн савӑнӑҫне те пуҫлӑх хӑйӗн халӑхӗн савӑнӑҫӗ пек йышӑнать. Анчах пурте вӑл кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнасси пирки каласса кӗтрӗҫ. Эпир ӗнтӗ журналистсем Михаил Васильевич яланах сирӗнпе районсене тухса ҫӳретпӗр. Унта эсир тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулатӑр. Юлашки вӑхӑтра тӑтӑшах тӗл пулакан ыйту ӗнтӗ вӑл суйлавпа ҫыхӑннӑ. Эсир авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хӑвӑр кандидатурӑна ҫак суйлава тӑратни ҫинчен. Сирӗн ҫирӗп шухӑша пӗлес килет тата чӑваш халӑхӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем сире шаннине эсир туятӑр-и? Эпӗ чӑнахах та ҫав шанӑҫа туятӑп. Мӗншӗн тесен тӑтӑшах тӗл пулатӑп Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсемпе, депутатсемпе, обществӑлла деятельсемпе, кам политикӑра паянхи куна хӑйне туять, кам ҫак политикӑра яланах хутшӑннӑ тата хутшӑнасшӑн. Вӗсем ыйтаҫ мана. Ман кандидата хама хам тӑратмашкӑн. Эпӗ хура панӑ чухне эсир ыйтатӑр пулсассӑн, эп хирӗҫ мар терӗм хам кандидат тӑратмашкӑн. Ҫавна майӑн пирӗн суйлав тапхӑрӗ ҫывхарса пырать, законпа килӗшӳллӗн ӑна пӑсмасӑр эпир ҫак суйлав ӗҫӗсене ирттермелле. Ҫавӑн пек мероприятисем халӑха кирлӗ тесе калатӑп. Мӗншӗн кирлӗ? Мӗншӗн тесен журналистсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсене хумхантаракан ыйтусене параҫҫӗ. Пирӗн вара тӗп тивӗҫ журналистсен халӑха ҫав ыйтусен хуравне халӑх патне ҫитересси. Пресс-конференцине туллин пирӗн эфирта паян 21 сехетре курма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Николай Яковлев, Евгений Анисимов, Республика.